hey, hey, ho. Hey, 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 ho. Pauta o te mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo faatasi ma holiholi. Pauta o te mea matua lelei ma le matagofie na wā. O uso e na nofo faatasi ma holiholi. Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o lo o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lulu o Aperila 12 2023. Faaopoopo e le Atua i le faitau aofai o aso o le soifua i le mamalu o le atunuu. Suisuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, ia aemaise tupu ma tamalii o le atunuu, tama ma tinā matutua, le aosinasina, ia aemaise seia oo lava i fanau. Viia le Atua, faaopoopoina pea o le soifua ma le malosi, ia faatino ai feau ma galuega tatou te faia i lenei lalolagi o lo o tatou o ai. Faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua, so o se fata tapuai ma nai o latou faletua, aemaise le susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Reverend Faaomomo Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliaga Avi Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, foi Reverend Awatama Tafaeono ma le faletua ia Katenari, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo, Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lau Masiofo, faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tatau a Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Lupesoni Ai, Doctor Sailele Malielegaoi, Faletua, ia aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletaulua Manu Woods Alele ma le faletua, tupu ma ee o le Tautua Samoa. Le maleifua mai o le ao sinasina i lenei taeao fou, tama ma tina matutua, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Lofipole Patuu ma Viena, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekolatika, good morning. Malo lava le tatalo ia te oe tina matua Telesia, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Sovale Faalavaau ma le nofoa-alo Paula Banks, Julia Morley, Selina Arlene, Selina Arlene Nahio, pea foi Elisapeta Marcelin, Maria Akiau, good morning. Foi na feiloai atu le agaga faaaloalo i le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Felise Tautolo ma le faletua ma le aiga alii, pea foi Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofoa-alo, good morning. Manuia lava galuega o lenei taeao. Le afioga ia Lemalu Fafagu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana Maasili Ifiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, good morning baby. Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Noa. Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Afioga ia Nanai Faumuina Leana Tupufia ma le faletua ia Moananu, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Paliitele Moaguti Apunaolo Tago ma le faletua ma le aiga alii, pea foi le tama matua ia Tapua'i le Fau ma le tausi ia Pepa, good morning Pepa, Faletagoa'i Farani Swan ma le tausi ia Feao Taito, tama matua ia Faanaea Upo le Vavau Ai'i, good morning, pea foi le faletua ia Faamalu, Pa Puipuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma lua Timu, morning Timu, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Tafuasua ma Roini, talofa Roini, tai lava le tusitusi mai ma faamanuia mai, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, Stevie U Pati, Fetalaiga ia Mati Malagaoma, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, good morning. Pea foi le afioga ia Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, good morning. Vaitovi Filemoni ma le faletua, ia aemaise foi nai tina ia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Atalina Patiole Sitaoa, pea foi Henu Aitagavaia, Maumau Salafa, Toa Mataio, Onosai Tufaanatu, ia aemaise Eti Maulalo, talofa Eti, tai lava le tusitusi mai ma faailoa mai foi o mea o lo o tutupu i si o tatou Malo. Alofa tele atu, Solomona Solomona, ma le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, good morning. Veni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, tama matua ia Seiuli Alii Lagolago, good morning. Finau Moni, pea foi Mose ma Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, Trish Lemusu Maulelei Leota ma le aiga, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Talofa Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaatele Uepi ma le tausi ia Sita, Taatiti Moki Siota, aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hido, Olomanu Usini ma le faletua, pea foi Livingstone, Talofa Livingstone, Piuiva Tuala Maria Blakelock, Tina Matua ia Silulu Elia, Talofa Silulu, Faigafa Misi Kei Eneliko ma Ana Vaosa, Lofi Posi a Moape i lua ma le tausi ia Rosita, Namulau'ulu Tiumalu Esera Liufau ma le faletua, Toesulusulu Gaugataoa Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma Situila, good morning! Tauaami Tuanai Fesili ma Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, maise foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga alii, Tina matua ia Eseta Tamala, Matafeo Ramota Hilton, good morning. Lolo Matauama ma le faletua ia Gafa Sefulu Pauli Ului, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, Faumuina Pouesi Tagilima ma le faletua ia Tania, Sina o le Vaiana Uliuli Tavai Lifaloa Afa, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule Mafuta mai Hawaii, good morning. E faafeiloai foi i le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, fetalaiga ia Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, pea foi ono fia Nauma Manaia, Afioga ia Sula Daisy, good morning, manuia galuega o lenei aso. Ia aemaise le faatalofa faapitoa i le fetalaiga ia Samau, le atigaga e ono soli tamalii Timani Samau, le tausi ma le aiga alii. Ia viia le Atua i lenei taeao fou, faamanuia le Atua i fuafuaga fai o lenei aso. Ia alofa tele atu le Maota o Samoa o viiga o le Atua, lau fetalaiga ma le tausi ma le aiga alii. Ia aemaise foi paaga uma lava le Maota Samoa, viiga o le Atua ua le maua suafa i lenei taeao a o lo o mafuta mai tatou polokalame. Ia Nai Opitaia, good morning mai Falefa. Ia aemaise maualuga o i latou uma o e mafuta mai. Ia faamanuia lava le Atua i lenei aso i ona fuafuaga fai i luga o le matou api o foliga. Ia faafetai le faafeiloai faaaloalo mai. Ia te outou uma, ia Arieta Safiu, faafetai mafuta mai. Faapea foi le Sieni Seloti Ese, good morning. O le tapuaiga ma Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai lava. Ia faapea foi la le mafuta mai Me, Medusa Glory White mai 100% le lagolago le HRPP Blue Heart tapuaiga ia ma faafetai tele lava le lagolagoina pea o le tatou HRPP le Afioga i le Taitai Sili Mac and Leisoti Soifua Manuia Toleafoa Ainuu ma Mike manuia le polokalame God bless Blue Heart ia manuia foi lou aso faafetai Asiasiga Mao good morning team manuia le polokalame Blue Heart lagolagoina le HRPP Toa Mataio good morning Ainuu Toleafoa manuia le polokalame God bless Blue Heart maise le tapuaiga faafetai Fuga Jesus morning beautiful whanau Iesu kau le moe faakali aku olua malo le soifua manuia le tatalo atu ia tea le lua flu ae talofa i le suafa Tama le Alo ma le Agaga Paia tai tele Fuga Jesus manuia foi lou aso Asa Pese faatalofa atu i le polokalame i lenei taeao lenei taeao fou lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa faapea foi le tausala o le Maota aemaise le tatou inisinia ia Mike, malo lava le galulue i lenei aso. Alofa atu, manuia le aso. O le laina o Blue Heart, aemaise le tapuaiga faaagiagia le tagavai o si o tatou atunuu. Ia faafetai i le lagolagoina o le HRPP Asa Pese, manuia foi lou aso. Filipina Tiso, lua laina tuua Blue Heart, lagolagoina Papa Stui ma le HRPP. Venise Arieta Tamapua Faaita Taeao Manuia Maota o Viiga o le Atua God bless Blue Heart lagolagoina le tatou HRPP faafetai pea foi a Sa Samoa Taeao Manuia i lau Afioga Toleafoa faapea tausala o le Maota Susuga ia Ainuu aemaise le Susuga ia Mike Blue Heart good morning Blues Lagolagoina le HRPP faafetai Opetaia Nai faafetai le mafuta mai talofa Ainuu ma Toleafoa manuia mea uma i le agalelei o le Atua i lenei aso fou faatalofa atu tatou paaga uma manuia matou i Falefa faafetai Nai manuia foi lou aso Tina matua ia Seumalo Fereti Fuga good morning Mount Samoa Viiga o le Atua lenei taeao fou mai le Atua Lona alofa Lona agalelei. Faatalofa atu i Suafa manumalo Iesu Keriso i le lua Afioga aemaise foi ona ou faatalofa atu i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa Sailele ma le HRPP, viia le Atua, a ia faamanuia tele le Atua i tatou polokalame i lenei taeao. God bless, alofa tele atu, tapuaiga aemaise o le laina o Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai. Felise Ioane, soifua manuia Maota Samoa, viiga o le Atua. A Toleafoa faapea le tausala o le Maota, Ainuu faapea le uso ia Mike, faamanuia le Atua i tou polokalame, have a blessed day. Laina Blue Heart, lagolagoina le tatou HRPP. Stevie Upati, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua i lau Afioga Toleafoa faapea le tausala o le Maota, Ainuu pea le uso ia Mike, faamanuia le Atua i tou polokalame, have a blessed day. Ia manuia foi lou aso Stevie. Faafetai tele lava le mafuta mai. Matou au tusitusi lea ua mafai ona faafeiloai mai lenei taeao Toleafoa. Ia, a o le agaga faaaloalo ae tatou te le i o i se viiga o le Atua, e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi, foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, o ia o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, ia a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Good morning! Yeah, good afternoon. Le agaga maualuga ma le agaga fiafia lava Ainuu i lenei taeao. Maua foi le tatou mafutaga masani e pei ona sagisagi mai ai foi le tatou mafutaga i tama ma tina matua, uso ma tuafafine ia Keriso. I le a le mea sili o lea ua tatou mafuta i le fou o le Atua i lenei taeao. Maua foi le tatou avanoa tatou toe fetufaai ai foi, ae le gata foi lea, ia o le tatou polokalame foi ma le Afioga foi i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ia e faapena foi ona logologo puiliina i tatou ia tulaga o lo o i ai mea i totonu, ia ma nai fesili foi tatou te talatalanoa ai. Lea lava tatou fealofai mai ma tatou fiafia i lenei taeao. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo soifua ma le lagi e mama i lau Susuga Ainuu. Tatou tau fai faamalo i le agalelei o le Atua i lenei taeao fou Toleafoa. Ua maua foi lenei malosi, faaopoopoina foi le faitau o aofai o aso o le soifua le mamalu o so tatou atunuu, ia aemaise foi le auaunaga o lo o fai pea i le aso ma le aso, ia aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu Toleafoa. O le aso ananafi na atoa ai le 60 tausaga o le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Iafeta Sekali, o lo o galue i le Ekalesia Assembly of God i Griffith. Ia, ua tago atu la i lau telefoni, ua ou manatua ai o si toeaina ua atoa lona 60 i le aso ananafi. Ia, talosia ia ae na matuai tu le lomatua i lana tu. Faafiafiaina le toeaina i lona aso soifua. Ia, o ai na iluilu ma talotalo i le agalelei o le Atua e maua nei tausaga e tele i le 60. E uma la le malu taeao, ia ona ta loa lea lea o le pese pe a i ai se avanoa foi lea, ae afai e muamua mai Tuilaepa, ia, faamuamua Tuilaepa, ia ae e maua lava le avanoa e uta i te usu faatasi ai le aso fanau o Pastor Iafeta Sekali. Ia, ae o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai ma le mamalu o le atunuu, ia, a o faasauni foi le tatou malu taeao. Mike. Ua liu tino tagata, le upu a le. 20 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Katoliko mai Tafitoala. Tafitoala, e ke le iloa po o fea mea e ku ai Tafitoala. Safata. Talaga o le matou nuu Mulivaitoa Safata. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava i nuu mo le avanoa, mo foi lenei avanoa taua tatou te fetufaai ai foi le malu taeao faaleagaga tama ma tina matua. Ia o le aso lenei le aso 12 finale o Aperila i le 2023 ua faamauina foi lenei faatatalanoaga po o lenei foi fetufaaiga i le agaga o le Atua i lenei taeao i luga o upega tafailagi. O le tatou tala la mo le tatou malu taeao, o lou valaauina po o le tatou valaauina. O le Evegalia a Mareko e 16 a lona fuaiupu e 9 e faagata mai le 15 faamolemole Ainuu pe mafai ona e fofogaina. Ua tu mai ʻo ia i le taeao lava o le uluaʻi aso o le vai Sapati, ona luaʻi faaalia lea o ia iā Maria le Makatara, o le na ia tuli ese iā te ia temoni e toafitu. Ua alu atu ia ma na tau atu iā te i latou o e sa iā te ia, o latou o faanoanoa ma fetagisi, o i latou foi ua latou faalogo i le tala ua soifua o ia, ma ua iloa o ia e ia e le i talitonu ai i latou. Ua mavae atu ia mea, ona faaali mai lea o ia, ua ese mai lona tino i le isi toalua o i latou o lo o la savavali atu i le faoa aai, ona o lea o i laua ma tau atu ia te i latou uma, ae le i talitonu i latou i latou ia i laua. Mulimuli ane, ua faaali mai o ia i le toatinogafulu ma le toatasi, o taoto i latou e aai, ona ao atu lea ia te i latou ina ua le faatuatua i latou, ma ua loto maaa, auā ua latou le talitonu ia te i latou. O oe na iloa o ia na ua toe tu mai. Fetalai atu foi o ia ia te i latou, O atu ia outou i le lalolagi uma, ina ia talaʻi atu ai le talalelei i tagata uma lava. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga a o faafofoga Lona nuu i lenei taeao. Faafetai foi Ainuu. O le agaga o le tatou faasoa i lenei taeao, lea ua tatou agai atu ua toe tu Iesu, ma o lea ua tatou agai atu i le isi foi galuega tele lava pei ona i ai ia le soifuaga o Iesu, ia ma le tulaga ina ua maliu ma toe tu Iesu, faamanatu ia i tatou, po o le a foi sa tatou aoga i galuega ia. O le tatou manatu aoao la, o le finagalo paia a le Atua ia tau atu i tagata uma o le lalolagi Lana talalelei. O le feau lena, ia po o le tatou valaauina foi lena, o le tatou o atu e talai atu i tagata uma o le lalolagi Lana talalelei. Ua uma le galuega a Iesu na fai a o soifua o Ia i Lona tino tagata. Ae le i afio Ia, omai le Agaga Paia tatou faatasi, e i ai la tatou galuega fai faatasi ma le Agaga Paia. O le tatou valaauina lena po o le tatou mau tofiga foi lena i poloaiga a Iesu mo i tatou. O lo o faamanatu mai e tatou ia tuufaatasi o tatou malosi po o lou malosi faatino ai lou valaauina. Fai mai, o atu e talai atu le talalelei, o le Mareko lena 16 lona fuaiupu 15, o atu e talai atu le talalelei. E finagalo lo tatou Alii ia tatou loto tetele e talia lenei misiona po lenei galuega ma tatou tapena i se oti sauniuni. O lona uiga, ia aua ne i e fefe pe a oo mai le oti, pe a feagai ma le oti, pe sau foi le oti. O mea ia o lo o aumai faatasi i le agaga lea, le finagalo paia o le Atua. Ia faamanatu ia tatou, ia tatou maua le lototele i lenei misiona maualuga ma le taua. Ia ma tapena foi tatou i sauniuni, lona uiga ua tatou o lava, e tusa lava pe oo ia tatou i le oti, o le matautia lena o le tatou valaauina. E leai se tapasā. O lenei la misiona, o le finagalo paia le Atua ia tau atu i tagata uma i so o se mea lava. So o se mea e i ai tagata. O lo o taua i le Mareko 16, 15, Mareko 16 fuaiupu 15, o se poloaiga manino e folafola atu le talalelei i le lalolagi atoa. Lona uiga tatou te le o manatu i se vaega o le lalolagi atoa lea la tatou talai ai. O le mea lea e tatau ai ona tatou faatauaina le tatou tofi sili. Ma e tatau ona tatou tautatala ma faamatala atu i le lalolagi uma, pe tatou te faataunuuina lenei tofiga sili pe tatou te le amanaiaina, o le mea moni e matuā taua mo le ola e faavavau. O le tofiga lea, e moni e tele tofiga ma isi tofiga ma tatou talanoa i mo mea o tofiga, a o le tofiga lea o le tofiga sili. Ioe, pe te fiafia i ai pe te le fiafia ai, o le mea moni e matuā taua mo le ola e faavavau. Lona uiga, tasi lea auala i tatou manatua, aemaise ai ina ua maliu ma toe tui Iesu, o mea muamua ia na fai mai, o atu loa. Tatou te pisa soo ma tatou talanoa i le fai mai, o atu loa, fai outou ma nuu, fai outou ma soo, o atu loa e talai atu le talalelei. Ae galo ia tatou, o se tofiga sili lea o poloaiga a le Alii mo tatou, so o se isi lava. E le o faapito mo se isi lava po o se isi, o tatou uma lava. Ona fetalai atu lea o ia ia i latou, ia o atu o atu ia i le lalolagi uma, ma talai atu le talalelei i tagata uma lava. Ioe, o le autu lena o le tatou mafaufauga faaleagaga. Po o oe o le tama, po o le tinā, po o le atalii, ua e malamalama loa o le mea lena e fai. Sailiili le Malo o le lagi, silisili i le faifeau, talatalanoa i mataupu ia. O le talaiga lena, faamanatu atu o lou tofiga. Ne faapea se isi na o faifeau e i ai tofiga. O tatou uma lava, aua a na o faifeau, lona uiga na o faifeau o le lagi e faafefea tatou? Tatou uma lava. Na fai mai ai Iesu le tulaga lea, o atu ia outou. O le faaliliuga o le Tusi Paia Faa-Peretania i aso nei ua faaliliuina ai i le Mareko 16 lona fuaiupu 15 i ni auala manino ua matua faafaigofie mai lava mo tatou, leai se isi e le malamalama ai. Ia o atu, o atu ia i so o se mea o lenei lalolagi, ia tau atu le talalelei i tagata uma. O atu i le lalolagi, ia outou o atu i so o se mea ma folafola atu le talalelei a le Atua i tagata uma. Lona uiga e le faapitoa na o lau toeaina po o lou tinā po o ai, o tagata lava. Ioe, o le feau taua lena ia outou o atu i le lalolagi uma ma talai atu le talalelei i tagata uma i so o se mea lava o lenei lalolagi. A o e alu atu i le lalolagi atoa, ia folafola atu le talalelei i tagata uma. Po o le a lava feluluaiga o tatou faamatalaga, e tasi le auga, talai atu. E mautinoa lava o i tatou o soo o le Tupu o Iesu. Matalia o Iesu o le Tupu. Ia o tatou o soo o Iesu, o tatou foi o ni tagata o mau tofiga faatasi ma Ia. Lona uiga e tau tatou gafa iā Iesu. E gafa tau tupu tatou i le lagi. E matua manino lelei lava lenei poloaiga i le galia a Mareko 16 lona fuaiupu 15. Ia tatou matuā faasalalau atu le talalelei a Keriso i le lalolagi atoa. E matuā sese lava pe afai tatou te talai atu le talalelei na o se vaega ua filifilia i lenei lalolagi, ia po o nai ituaiga foi, ia po o nai tagata foi. O lenei poloaiga e alu i so o se mea ma tau atu i tagata uma o lenei lalolagi, o lona uiga o totonu o fale faigaluega, o malae taaalo, o paka tafafao, o totonu o fale siva, o totonu o fale ma'i, o fale puipui, o totonu o le Palemene, i luga o mea nei o polokalame lea tatou te talanoa ai, o totonu o falesa, o totonu o maketi, o totonu o taavale, luga o auala, so o se mea e maua ai tagata. Tagata lelei, tagata leaga, tagata palapala, gaoi, pepelo pei o Laauli ma le fasifasioti atoa Samoa ma ona tagata, mea faapena. Talai atu ai le talalelei. O le poloaiga lena. Ma o lo o tusi foi i totonu i Evagelia, e fa Evagelia o lo o tusi ai i totonu o Evagelia ia e fa. Lo o tusia tonu le Evagelia a Mataio 28, lana fuaiupu 19 faagata 20 o lo o tusi ai. E faapena foi le Mareko 16 lea tatou te talanoa ai, le fuaiupu 15, ma le Evagelia a Luka 24, lona fuaiupu 46 faagata 48, ma le Evagelia a Ioane 20 i le fuaiupu e 21, ma le Tusi o Galuega muamua a lona fuaiupu e 8, o lo o taua ai le talaiga lea. Ioe, mai tusi uma ia le Evagelia, o lo o faamamafa ai le talaiga lea, o atu e talai. E silia ma le 200 tausaga talu ai lena poloaiga ua lauiloa o le tofi sili. Tuaiga o lenei lalolagi o galuega muamua lona fuaiupu e 8. Ma ia outou o atu e fai nuu uma lava ma soo. Mataio 28 a le fuaiupu 19 faagata mai. O lo o tau mai ai ia i latou po o tatou uma lena lava poloaiga e manino lava e tatau ona tatou faatauaina le tofi sili, ma e tatau foi ona tatou faamatala atu ma talai atu i tulimanu e fa o lenei lalolagi. O le a se manatu, o le a se aoga o lenei poloaiga mo i tatou, aemaise lava le tatou mafutaga o le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. O lo o tatou mafuta i lea taeao ma lea taeao. Tuutuu mai lea i totonu i le isi itu o le vaega lea lalolagi, ia tatou talai atu i totonu o tatou aiga. Lona uiga, e talai atu ai au autafa. Talai atu foi autafa o ainuu, talai atu autafa o le toeaina, po o le lomatua, ia, po o lou aiga, po o si au fanau, talai atu. Talai atu i ou uso lena e le mafaufau i luga o upega tafailagi. Tasi lena mea e te talai ai. Tagata ia e le faaaloalo, le migao i luga o upega tafailagi, o lou uso, o lou tuafafine, o lou tuagane. Ioe, talai ai, aua le fefe. Lea e fai mea sese i totonu, i totonu o outou aiga. Talai atu i matai o lou aiga, o le tatou atunuu ua tumu le tatou Malo i auala faaalatua ma le amio leaga ma le fai mea piopio ma le le alofa i tagata matua. Talai atu i matai. Ioe, o le tatou tofiga sili lena. Aua te fefe e fai atu le matai. Tele o mea ua tutupu mai, le lelei. Afaina ai le talaiga. Talai atu i faifeau e lauga i tagata ua taugata le soifuaga ona o le le lava o le mafutaga ma le Atua, aemaise le faatumulia o tiapolo o tagata feoti e pei o fasi totonu o falesa. Talai atu i tagata o le tou aiga lea i totonu o le Palemene e fai se fuafuaga i le talalelei o Keriso ma savavali ai. Ia tatou manatu lelei, ua tatou mau tofiga faatasi ma Iesu le Tupu. O lea tatou te savali faatasi ma Iesu. Ioe, o tatou, tau le tatou gafa iā Iesu o le Tupu. Talai atu le finagalo paia le Atua i so o se mea o lenei lalolagi. Aua ne i galo, talai foi oe ia te oe lava. Faataua lo mau tofiga i le tofi sili o le talai o le finagalo o le Atua, aua o lou ala lena i le Malo o le Atua. Soifua God bless. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa, mo le malu taeao. Tama ma tina alofagia e le Atua. Faapena ona tatou manatu loloto i le faatauaina o tatou e le Atua i le tatou galuega, tatou talai. O lo o i ai le tapuaiga a le Atua ia i tatou, tatou talai ma Iesu. Manuia ai le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe, ia po o le tou Malo foi, Malo o le Atua. Faafetai lava. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao, aua foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu, tama ma tina matutua, aemaise foi o paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua o e fiafia i le polokalame o le malu taeao. Faamanuia tele le Atua, ia maua pea le fiafia, sailiili i Afioga Paia a le Atua. Ia, talitonu foi e le faigofie le faauigaina o le Afioga a le Atua, e faigofie mea uma ina ua faatasi mai le Agaga Paia o le Atua. Na te aumaia upu ma lagona o faamoemoe foi ma manatu, ia aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Tupu tele ai pea le ola taumafai, ola faale-faatuatua i le Atua soifua, ia o Ia e pule aoao e pei o le autu o lenei taeao, o lo talai atu i le lalolagi atoa, le agalelei ma le alofa o le Atua, lea ua Ia saunia ai le faaolataga i Lona Alo Iesu Keriso ona o oe ma au ina ia tatou manuia. Mike, ia aumai se viiga o le Atua e salani ai foi Lana Afioga Paia, ia a o faatalia foi le tatou mafutaga ma le Afioga i le Taitai Sili, Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa i taeao pei ona masani ai lenei aso. Mike. Kamuta ua lia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi faamatalaga. Ia Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Magiagi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, ia o le faasulu atu o le afi, po o le talai atu o le talalelei pei ona taumafai i ai le fai polokalame lenei taeao, ia o ma talai atu le talalelei i le tatou Alii o Iesu. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa a le Tesa i luga o le tatou alaata, oka se aulelei o ataatanoa a le Tesa. Mea, ia malo lava le soifua manuia ataatanoa, malo foi le folau i lagima. Talofa Paula Pang. Talofa lau Afioga i le augafaapae o le. Talofa Nuu. Ia, se i faafeiloai mai ia Paula Banks ma ona alo lea matou te faatasi i Mulinuu. Ia, talofa lau Afioga i le augafaapae o le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Malo lava le malaga manuia. Malo le malaga manuia, faafetai le agalelei i le Afioga i le Taitai Sili ma le tatou Vaega Faaupufai. Ua aumai ia lau Afioga le augafaapae. Ia, ia manuia lau faafetai. I. Ua maea ona fai le faanofotupu ma le vaaulu i lau Afioga i lou suafa matai. Ia. Te o la e fai mai po ua maea le faamoemoe. Ia, ua maea le aso Gafua. I. Ia, e toe vave foi ona toe foi atu i Kalaisitetu. Ia lelei. Ia lelei, mea sili lena ua faaee atu pāpā maualuluga foi o le aiga i lau Afioga. Ia, ou te manatu foi, ia, o le a faapena ona siisii ai foi i luga ia taai o lo mau tofiga ai foi aua foi le tapuaiga i le finauga o lo o tatou agai atu i ai. Malo le soifua, ae ou te iloa manuia lava le faigamalaga Paula ma nai ou alo, Ioe. manuia foi nai taimi o lo o tatou outou mafutaina ai i Samoa. Ia, faafetai lava Toleafoa, ia, momoli atu foi alofaaga i le tatou polokalame i lenei itula, ia faamanuia atu le Atua i polokalame i lenei taeao, tatou au lagolago, ia aemaise foi le ia ia oulua ma le tausala o le tatou polokalame. Manuia atu le Atua, ia o lo o alofa mai foi ia Sina Burton i le momoli atu ona alofaaga o lo o malaga i fafo ma lona aiga. Ia ae faafetai lava mo le avanoa i lenei taeao ua mafai ona tatou feiloai, ia ma o le taimi muamua foi lea faatoa e silasila mai i lou tagata. Ua atoa fia tausaga o tatou support ma tatou galulue faatasi, ia a o lea faatoa e tagatagai mai, ia, a o au ia ou te vaai atu lava i lou ata ma ou tausala ae le Atua ia te oulua lea ua uma le matou feiloaiga ma le ma tatou tamā, i totonu o lona ofisa, ia o lea la tuumuli, e le taitai uma le fia talanoa toeaina ua ou faamotu. Ia amuia oe. I. Polokalame i le aso, le aso Toonai ma le, ma le Aso Sa. I. Pe a taunuu atu i Fanua, ae faamanuia tele le Atua. Faafetai Ia, tatou aiga polokalame i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, po o le maleifua mai Samoa ma Ausetalia. Ia, God bless, faamanuia le Atua Toleafoa. Faafetai, ia, le isi. O le isi o malaga ia ua tau na malaga mai nei Ausetalia. Ia soifua ia Paula. O mai ma fagu sa mangi a toeaina. I. Kāore le faigata ae tau tuu atu o le atu pao. Ia manuia le malaga mai ia lelei. Ia faafetai lava Paula. Soifua ia Paula. I. Thank you very much. Yeah. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le tatou atunuu, ia o foliga fiafia, foliga vaaia foi na o lagolago uma le HRPP. Moi. Fai ai foi Paula Banks, ia ma ma sui foi o latou uma mai Christchurch, mai Kalaisitete, faafeiloai mai foi mai Samoa i le i Petesa i le Ioe. I le ofisa o le tatou HRPP Petesa, ia viia le Alii. Moi. Faafetai lava le agalelei foi i le Afioga i le Taitai Sili. Moi. Ia, aemaise foi le Vaega Faaupufai a le HRPP e ala i le afea i lea aso ma lea aso. Ia ma manuia atu ai lava ma le tatou tusikala gale. E tatau lava ona manuia ia le Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, lea ua vaai atu ia Paula, pe uma lava se tufine o Atatanoa Tesa. Ioe. Le tulaga sili lena na fiafia foi na le i ai, tatou uma lava foi na le i nuu, ia maua lava goa pe saofaga foi i se taimi e afio ma talaau i Samoa, ia atu lava ma asiasi atu le Afioga i le Taitai Sili i nuu, pei o le tulaga lena. I. Ia, ae malo le onosai, lea o le a tuu atu le tatou video agai i le tatou Taitai Sili, ia, mo tatou faatalatalanoaga foi e pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, ae malo lava le lavapapale mai o le mamalu o le tatou atunuu. Tau fia o foi i se tatou pese, ia, ne i te i foi ua alu atu ai nisi minute, ia, ae manaia le tatou faatalitali pea i le laalaa atanoa. Ia, afai foi e i ai sau fesili e fia faaleoina lenei taeao, lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili i lenei taeao, tatou polokalame le maleifua mai show pei ona masani ai foi le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi, ia ma ma le maualuga o le tou ofisa o lo o vaavaai atu ai i ina i Samoa. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Aulelei Ua matau mai o lea sa tau faasaosaoa uma ma fekusi leaga e e faapea ai le e faatapa ai lou lua. E i ai le taimi ou te vaai atu ai na o lua vae ia. O le mea la lena e e faatauvaa a mea o lo o fai ai le galuega. Mo i lenei. Ia, ua iloa foi o gaugakao lava e maua ai malo. Ioe. La fekusi lava e tatou te manumalo ai. I. O lea foi e oso le la. I. Ia, faafetai foi i le Atua e tatou alafai mai lenei aso fou i le soifua lelei. Malie lava. Lea e matau atu, ua uma atu lava taimi o afa. I. Ua tatou agai atu i le malu. Malie. Malie lava. E le uma le agaga faafetai i le Atua e na te le tuulafoaiina si o tatou atunuu. Ia, ae o le vaiaso lenei lea ua i ai nei ia le au foi lea Moana Pasifika. O lea o le a faatino le taaloga i le vaiaso nei. Ia ma le au tautaua lea a outou e o le mai luga i Kuinisilani. O le red, ia po o le laei mumu. Ia. O lau la fautuaga i le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai, aemaise o le toatele lava foi o lo o o le tatou atunuu i Samoa nei talu ona faamuta e le TV1 ia talanoaga i inei. Pei lava la na o le pau le auala lea ua ou talanoa ai, ia o le tatou polokalame. Moi lelei. A ua faigofie foi la i le toatele ona fesootai atu i le polokalame. Ia, ona o le malolosi lava o lenei mea o fesootaiga televavave. Malie lava. Ia, e le taumate foi o le taimi lenei la ua leai se galuega a Laauli, a o la ua faalogologo mai i le tatou polokalame. O a foi ni ona viiga o le a fai atu. Ia, aua na o viiga lava mea tatou te faia. Moi lelei. Ia, o si au la tuualalo i le tatou atunuu o le a mafai ona maua se avanoa e maimoa ai. Ia, laei lanu o le tatou Malo. Lanu maga. Moi lelei. Aua, aua ne i laeiina se lanu mumu. Aua o lona uiga la, o lea la a o atu e tapuai le au a Kuiniselani, e le tapuaia le au a Samoa, o lea e i ai tamaiti Samoa. O mea ma Toga. Sa fai la ia si a latou faaafe i le po talaatu anapo. Ia, ae fai nei le latou, o le faaafe lea a le Minisita o taalo, o mea tau turisi. Ia, o na nei la e fai le latou faaafe i le tatou Iuni Lakapi. Ia, o lea foi la e fuafua e o atu e talatalanoa ai ma talitalia nanei. Ae e momoli atu foi le faamalo ona o lea ua toe faaauau tatou polokalame i le taulotoaina o lenei vaiaso. Ia, ae lafo atu ia pe i ai ni mea fou foi o lo o ia fesili mai ai. Malo. Malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili, a o faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia, o le agaga lena e tasi, maua le avanoa tatou te fetufaai. Ia, o le agaga e ui lava ina tatou talanoa i luga o le afitusi a le Afioga i le Atatanoa Tesa, ia, o gaugatao lava e maua ai malo. O lea na mea fou lea matou vaai atu, lea faatoa matou tea ese ma faatalofa mai foi le Afioga i le augafaapae foi i le polokalame ia Paula Banks. Vaai atu na le afea lava o lou ofisa i aso uma i le matau atu o le tatou polokalame. Ni mataupu faa le soifuaga, taugata le soifuaga, ia po o le... Ou te le i maua atu le... Se i toe O le avatu ia le matou fina i lau Afioga i le Taitai Sili. O matou vaai atu nei taeao afea foi lou ofisa i le malaga atu o tagata mai fafo, pei o le tamaitai o Paula Banks ma nai ona alo lea na matou vaai atu i ai. Ioe, na vaai atu na le afea lava o lou ofisa. Ia, aua foi e pei o le tatou ofisa tutotonu lava lenei. E i ai lava la le tulaga foi lele o le tatou toaiga lenei. I, mo i latou foi e fia mai aumai ni a latou mataupu. I. Ia, o le eseesega la o taimi foi lea aua e ou te usu mai lava. Ia, e faapena foi ona afio mai ia ia le afioga i le sui usufono le fetalaiga ia Leala. Ia faapea foi le Sui Taitai, le afioga ia Lauofo. Ia, ia ma le toatele lava foi o sa i inei foi ia Aiono Tile. E a foi e, o le tatou nofoaga lenei. Mo i lelei. O se isi lava e matala ai tagata uma. E oo lava foi i tagata e feika i le E matala ai. E taatutu. Ia, e leaga o le o le matafaioi a le HRPP o lona fatuaiga tausi lea. O taualuga lea o galuega uma a le HRPP, o puipuiga o aiatatau a tagata uma, tagata e alolofa mai ma tagata e igoigo mai. A i ai lava ni a latou faafitauli, ia e matala le tatou ofisa nei. Le ala foi la lena e omai uma ai lava tatou, tatou uso foi ma tina i a latou mataupu. Ia, a lea matou te nofonofo atu nei tatou ofisa. Mo i lenei. O le ala lea e taua tele nei mea o le i ai o ofisa mautu. I, malie lava. Ia, ma taumafai foi ia matou o le faafaletui e i ai nei taimi e malaga mai ai ia tatou sui. Ia, po o a foi ni mea e latou te moomia ma fesili mai ai. Ia, ma matou taumafai e tali atu. Mo i lenei. Malo. Ia, pei o le agaga o le fesili, o le fiafia e vaavaai atu i paaga foi o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, asiasi atu i lau Afioga i le Taitai Sili, e viia ai lava le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ae le gata foi i lea, toatele lava o matou nei, ia e le i feiloai atu lava i lau Afioga i le Taitai Sili. O lea ua fia nai tausaga ia ua tea atu, a lea lava e fai lava lou galuega lea na fai mai lava i le 40 tausaga o fai lava lou galuega lea. Faafetai i lou malosi. A ta i luga la i le tulaga o le lakapi, se i e faamanino mai lava le tulaga lea, ou te iloa ua uma ona e saunoa ai, a pei ua tau sau le tau faaleaga lea ua tau sau nei. O tupe o le faapea o lea e donate atu e tagata i tama taaalo o le lakapi, a lea e pei o la e faaaoga e le iuni. A o la na manatua sa e saunoa o lo o i ai lava sailiga seleni a le lakapi iuni ia. Ae la na ou toe laga le mataupu lea, pei e foliga mai lea la faapolokiki le sau o i saunoaga i luga o upega tafailagi. Ae manaia lava le toe saunoa tasi lau Afioga i le Taitai Sili e faamanino le vaipanoa lea. Sa i ai ia Ia, ou te musu e ta'u igoa. Ia lelei. Ae sa i ai ia isi. I. Sa latou faia le mea lena i le tau amatamata mai o le Iuni i le vaega tonu lea ua i ai nei ia le ofisa. Sa lotea tupe ia ma latou faaaogaina tupe. I. O le ala foi la lena, sa le lelei foi lipoti e ave i o i le Pulega o Lakapi Lalolagi e faamatala i ai ia le faaaogaina o tupe. I. Ae talu lava la na ona sui le pulega, ua take over ia le susuga foi ia Faleomavaega Vincent. I. E pei o ina. Ia ma engage atu loa ia le tasi tama suetusi le tausitusi lelei ia. Ua leai lava ma se mea toe faaletonu. Faafetai. E manatua foi la mea na na tupu i ua leva. E ave la ma le tusi a Mahoni lea na fai, faaleaga ai le pulega. Le matou vaega ia na o le 2011 na o atu i Aukilani. Ia, ma faitio ai tama taaalo i le mea lea o le o atu ma pia inu ae a o latou ia lea o e vaai le au. Ua le o toe i ai nei la i totonu o le unit tagata na. Lea la ua matua lelei lava. Ua ova nei ma le 6 tausaga o mamā le Tala o le Tupe, leai lava se mea o faaletonu. Ae pei la ua faaaoga e isi le mea lena, e pei e foliga mai o le a e leaga, ona o loa lea fai latou suega tupe, tuu le vaega tele lava i totonu o latou taga. Lea la ua maua atu. Aua la e mogomogo i tama na o nai tamai mea, ae mumusu e aumai i i le iuni, leaga e iloa ai le latou aiga tupe la e fai. A o le mea lea e i ai, o le matua maoae lava o alauni o tama ia e totogi. Faafetai. Totogi le iuni. Faafetai lava. Lea e alu ai tupe, e lea e tau aue suega tupe a le iuni. A o le mea la lena, ia, o le isi foi la faaletonu na i le aveage o tupe ia i tama. Ia, ma tele ai lava tupe ma faaletonu ai foi ma le latou taaalo. I le tulaga foi lele ua pei ua agai ia mafaufauga I tupe. I tupe ia ma suega tupe ia e fai, aemaise lava la i LA. Moi lelei. A matau lelei i LA ma Vancouver ua lalata. O le tele ia o faaletonu e tulai mai i taaloga i ina. Aua foi ua age le vaega lena aveage e o atu e fai aiga ma ma ai ai tama ma faaletonu ai ma latou koleniga. O le tulaga la lena, o le mea sao lava e tatau ona fai, a fai ni suegatupe aumai i le iuni, o lea e avatu ai, o lona uiga la, o le a faaluaina ona totogi tama. Moi lelei. Ae o le mea lena e le o se mea lelei le tulaga lena. O lea e tigaina le iuni e tau sue ni tupe e totogi ai ia alauni o tama ma le au. A o lea la e faaaoga e isi, e fai ai latou suegatupe ona o lea la e aveage na o ni nai mea. Ae tuu i a latou taga le tele. O le tulaga faigata lena o lea e i ai, e tupu i Niu Sila, tupu i Ausetalia, tupu i, aemaise lava la LA. O le tala sao la lena o le matou fono foi anapo, na laga ai foi le mataupu. O lea e tau aue, e i ai la le tulaga lenei i le faagasologa lea e alu nei o a foi o taaloga a le Taitoafitu. Lea ua ofo mai New York. E latou te faia se Taitoafitu e valaau uma mai i ai ia au uma e a foi o le Taitoafitu e taaalo ai. Ae le o se, e le o se taaloga e i totonu o le polokalame. A lea la ua manao le Iuni Lakapi a Amerika e fai se leki faapitoa a le Taitoafitu taimi lenei, ae fai la i New York. E valaau uma mai ai lava ia sui, ia Iuni. O le faalavelave, e totogi lava la e le Iuni le o i o. E o le tau o le mea lena a le auai o le iuni e 200,000 kālā Amerika. Ae leai se tupe a le iuni e mafai ona totogi na mea. O lea la e na fai le matou tonu, faataatia ai faapena. E leaga o lea e nofo aitalafu pea tatou tau togitogiga o a foi o mea nei. E oo foi i le taaloga lea e fai mai nei. I le Aso Toonai nei. O le taaloga ia, o le taaloga a le Moana Pasefika. E na o le pau lava la le mea lea e fai e le Iuni, o le fesoasoani i ai a latou. A o tupe uma le faatauga o tickets, e alu lava ia latou. Talofa e. Talofa e le tatou. O le tulaga la lena i le mea lea, i le taumafaiga lea, a na leai le fai ma sulufai o i le le a foi le World Rugby. Ia e oo foi le World Rugby, ia e le e le itiitia e le lava le seleni e aumai. O le tulaga la lena na fai le matou iuga anapo. Keep i le a foi le vaega lea. E le se tatou 200 afe kālā e kālā Amerika e totogi ai e le o fesoasoani mai foi la le World Cup aua e le o se polokalame o i totonu, e le o se taaloga i totonu o le polokalame. A o le mea na ofo fua mai lava e. Ia, ae i ai foi la ma le tupe tele lava e ave ma le au pe a malo, ia lena mea. Ua tau fai malolosi uma au. O le tala i le oti lena mea e faapea tatou o e fai se loan e 200,000 ae o ae tau taumafai e malo. Ua tau fai malolosi uma au. Ua leva tele na matou taumafai atu i le mea lea. I tagata nei e valaau mai, a latou faia le i fesoasoani e valaau le atunuu i Niu Sila ma Ausetalia ma a. Ia, e fiu e faatali atu e leai se tupe e aumai. E matou faalogo atu ua mogomogo i tama i le taimi e o atu ai. Ae fai lava le upu na matou e musu e avatu i le iugi leaga e ai tupe. A. E le se, e le tupu lena mea. O le mea foi lea na tupu i isi mea na i ai, faatoa iloa mulimuli ane, a, ae ua ese atu. E le o toe i ai i totonu o le iuga. Moi lelei. Ia lea foi la na toe taumafai e toe omai i totonu o le iugi i le faiga palota lea o tofi, a. Ia, e le i sao mai i totonu ua iloa uma e e le aufono o latou vavaa. Moi lelei. A o le mea foi la lea lea e na ala ai ona talia tatou i totonu o le o le iugi a le lalolagi. Ona ua alu atu ia tala o le tupe lea ia ma se mea faaletonu. Ia o le a ua taua tele lou laga mai o le mataupu lea. Faafetai lava. Malo. La la na mafua ona o lea ua ua ese foi le vaaiga lea ua vaai atu i luga o upega failagi ma tulaga nei, lea sa e faamalamalama masalo faatolu ai lea ta talanoa, ae sausau ai lava pei e foliga mai ni tagata o la e fia o atu i totonu i fina le, a lea ua manino i lau saunoaga a o faafofoga le mamalu o le atunuu, talu lava ona i ai le suiga fou lea ua lea ua tulai atu ai nisi i totonu o le tou faatasiga, o lea la ua malupuipuia ma lelei atoatoa ia le tatou pulega o le tatou lakapi iuni. Ia, o tala toe fesili atu nisi tulaga lea ua malamalama, pau le mea i ai, ia o matou i Ausetalia, ailoga e tupu ia matou, ou te iloa o lau kegi lea i Amerika lea e sau ai le mea lena. Ia, ou te iloa ia, ia, ua tea na fitiga atonu foi e toe mai le tatou au i lenei vaitaimi ua malamalama le atunuu. Faafetai mo le faamalamalamaga a lau Afioga i le Taitai Sili. Ia tatou e seetasi. E i ai lava le mea lea e le na o Samoa lea e tupu ai. I i le malosi foi o le social media. O le matua tele o le ua sosolo faaafi le mea lea o le fatu o tala le faavaea. Malie lava. Faaleaga tagata. Ae lalafi i tua o igoa pepelo. Tele lava mea faapena o lea e tupu nei. O le fatu o se tala pepelo ae lafi i tua o se igoa foi lele aua e faigata ona sue. Ae e aafia uma ai lava la le lalolagi, e le na o tatou. Mo'i lenei. E oo foi ia Niu Sila. Ma e na matua makilatila le mea lea ina ua fai le faiga palota lea na fai. Amerika. Ae malo ai Trump. Ae faiaina ia si loomatua lea na alu. Toalua o ai foi o President Clinton. A o la e faatonutonu mai o e Putin ma Komunisi ia le ia tagata e telefoni e faaleaga si loomatua. Ia le mea la lea na malo ai Trump. E ua faalogo foi la i mea ia na tutupu nei. La e e foi la na sau ia Trump laka mai nei lava ma fai mai. Aga ou pelesitene le tupu le taua lea i Ukraine. Aua foi, i le 8 tausaga ea talu ai, na tupu muamua ai le taua lea. Ai lea i le 10 tausaga talu ai. Na osofai ai e Rusia ia Ukraine, faamalosi ia le itumalo tele o Crimea. Ia, logo loa Trump, ave mai le tala a Trump, tu ai pea latou, fai a latou mea. Lea la na malo, ua fiu ia le atunuu o Ukraine i le talanoa mai Amerika. O lea la e pelesitene le alii lea, o Trump. Ia, o le fofoga a Trump, tu ai pe pule ai pea Rusia o fasioki, fasioki ai. Ae tatou nofonofo tatou. E taimi nei la, o le mea tonu lava na osofai e Putin ia e Ukraine ma le manatu, e toe nofonofo foi Amerika. E ae osofai loa. Ia, a o lea ua leva ona tapena ia Ukraine i auala eseese o le a tau ai ma Rusia, tusa pe pe po o le a lava le iuga. Ia, lea la tatalo mai loa i le NATO, North Atlantic Treaty Organization. Ia puga atu loa Amerika ma Malo uma, ia oti loa ma le ma le pealualua a Putin lea na play. Faapea ai lava e sau foi pei o le mea muamua. Ia, e le iloa la po o se mea faapea na faakegikegi ia Rusia ma Trump. O lea la na sao ai le mea lea muamua, a lea la ua le toe sao. Ae faaaoga ai mo fesootaiga ia Faapoge. Tau Teknolosi. Upega tafailagi. O le mea moi ia, e tele lava foi le sao o le media o le media i iuga o faiga palota a Niu Sila ma Ausetalia. Malo, malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili. Manu ala foi lea ua ta i luga foi i upega tafailagi, talu lava ona ave lou su ia le susuga ia Laauli, ua seasea foi toe vaai atu le atunuu. Ua aoga foi ia i si o faatei lea ua faatei ai. Ua seasea ma toe vaai atu ua toe sau e fai mai ana mea masani lea na masalo po o le tapeega o le TV a le EFKS. Ia, faafetai foi i le lau Afioga i le Taitai Sili aua o le tasi lena mea sa sese ai le atunuu. Ia, ae o le a alu atu le tatou fesili lea e tusa ai foi, se i faauma atu pea le tatou lakapi, ia lelei foi le faalogologo mai foi le mamalu o le atunuu i le taua tele o le lato o le au o le moana i Samoa. Le a se fuafuaga mamao e mafua ai ona manatu e tatau ona avatu i Samoa, ma lea la ua taaalo i Samoa i le tatou au lea. O tapenapenaga mo le ipu o le lalolagi po o se tulaga faapena lau Afioga i le Taitai Sili? O le a ka komo ka o le o le taua o taaloga ia e fai. Leaga o le o le moana Pasefika, talu ona o ese ia ia Afelika ma Argentina. Ua pei ua ua alu i lalo le ua le o toe ganeganea ia tauvaga ia Ausetalia ma Niu Sila lakapi. Ua le toe tele foi se tupe ua uma le interest o tagata. Ae o le mea lena lea na toe tilotilo ai Ausetalia ma Niu Sila i le Pasefika. A o laua nei na mumusu tele e avatu ia le Pasefika, ona e le tele se tupe e maua ai. Oi lelei. Aemaise pe a fai mai taaloga aua e koe taaloga faapea e tatau lava ona fai mai se taaloga i Samoa, Toga ma Fiti. A o taimi uma e fai mai ai nei, aua sa tatou i ai muamua. Moi. Na o Samoa na i ai muamua i taaloga ia i le amataga, a o tai 12 au. Lea la sa tatou valia ai. Autetele ia na faiaina ia tatou, Aukilani, Highlanders, o le au lea le Red i Ausetalia. I le amataga, sa fai mai foi la taaloga nei, ae te i au aveese na o tatou a. Le taimi na o lea tumatila na o Samoa i luga faatoa uma le taaloga foi lea a le lalolagi lea na tatou auai i le 1991. Ia, ona aveese faamoamoa ai lea o tatou e le lava se tupe e maua ai. Moi. Lea la ua ese nei ia Argentina o ese Afelika i le taamilosaga lea a Niu Sila ma Ausetalia. Ia pei ua ua uma foi le toe matamata i o tatou. Ua kiga foi mata e matamata i ai. Aemaise le malo soo, malo soo o le All Blacks. Ua pei ua kiga mata Moi. e matamata ai. Ua agai tagata e matamata i le liki, agai e matamata i soka. Lea la na omai ai loa la e Ausetalia ma Niu Sila, taumafai sina togafiti e toe avatu ai loa ia Toga, Samoa ma Fiti i totonu o le taamilosaga. A o le faalavelave, o le mea lea ua i ai, ua professional taaloga ua maualuga tele totogi o tama. Ia faalogo atu ua tai fia miliona tupe a tama. Moi lelei. Ae sue mai i i mo mea o cake takings, tupe ao faatauga o pepa. Ia, ma kamupani e o atu foi lele lagolago. Ae avatu o latou igoa tusi i luga o le mitiafa. E tusa o le faasalalauga la ua advertise ai i ina ia kamupani. Ia ma avatu igoa o latou kamupani e tusi i laupapa ma ma tuu i totonu o le malae. Mea la ia sa suetupe ai ia le vaega lea. Lea la ua tau leai ni kamupani. E manao la toe faamanaia le taaloga ae avatu loa tatou ona o tatou e lavea ai le ituaiga taalo foi lele alu moi i a. A o tama la, ua alu fuafua. Ua taalo le tupe. A o tatou la e o moi ini. E o pogisa alu atu lava ua, ua tu ai le ulu pe oti taalo lava. A, a o le aualii la, ua faatetetē ua gau le vae a o lea e le i atoa le, ia le, le fia tausaga o le tai miliona e taalo ai. A o tatou tama la ia e o atu e leai ni konekarate. A. O lea e fia maua le mea lena ia maua ai se konekarate. Ia, o le mea matautia la lea ua i ai i taaloga i aso nei, ua matua mataitu lava le saogalemu. Moi lelei. E na ona leua le auvae o lea tuli o i tua. A o le manaia lena o le taaloga, o le gau o le auvae o le isi. Ulu taliga o le isi. Ia, tau le kiki tuli o le isi. A, o le mea lena o le manaia lena o le taaloga. A ua matua le mafai lava toe faia se mea faapena. Ia lea la ua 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 toe avatu nei tatou i totonu. Ae ae a foi, e tele le tupe e faitau miliona e, e miliona ma le afa le mea e totogi. Ia fai ai loa la le au lea, e le auli lea ma le tama o ai foi o Faasisiga. A. Ua taumafai e fai se au a le Pasefika e tuu mai i ai le toatolu lea. Ae oso Fiti ia, e manao Fiti ia e o lava latou, aua foi leaga e toatele atu latou tagata. A. Miliona tagata Fiti, e 100,000 Toga ma tatou e 200,000. O lona uiga, masalo na o le 2,000 tatou tama taaalo, a o Fiti e ono maua le 300,000. Toatele. E fili mai ai ia au. Ia. O Fiti la e taulavea i le mea lea o le fia tagata. E fai atu le mea o mai fai le au ae o a latou. Ia lea la ua fai loa le au a Toga ma Samoa. Ae tusi mai ia te au pe e avatu se tupe a le iu. A. Ia, au fai atu lea ia Fale, oi, na ou io atu nei e lagolago atu ia tatou i le mea. E na o fuapato mea ia tatou taaalo ai. A lea foi e fai atu, a la foi toe omai toe manao e Toe avatu. E, e, e a foi, e avatu ni tupe i inei, o la e i o i le mea e tele ai ia kamupani. E ona ave loa lea o le matou tusi i o i le le Iuni Lakapi a le Lalolagi i le tama o Too, Tootoo. Ia la la maua mai ai loa lea o le tupe e faagaoioi ai le lakapi a le Moana Pasefika. I le 2 tausaga. Laki atu ai ma Fiti. Ia o le mea la, o le tala puupuu la lena. A o lea la tatou te faaaogaina tatou ma Toga ia le tatou au e faamomoe ai ma isi a tatou tama e faamasani e faatea le mata fefe. Malo. O le tulaga lena o lea e taumafai ai e uluai tele mau auala o lea e faaaoga. E tatou Iuni Lakapi. Ou te faafetai lava foi aua leaga o au ia o le Taitaifono. Ia, a o le mamafa o le galuega lenei, e tauave lava e Faleomavaega Vincent, George, o ia, ia, o le taua o le tulaga lea leaga o Vincent, Sa taalo foi i le Manu Samoa e malamalama uma i mea uma. A. I, moe lelei. Sa fealoaloai foi i Europa i taaloga ma e iloa uma e a malamalama i faafitauli o taaloga. Moe lelei. Malo. Ia, o le vaega la lea. I. E leai lava ma se matou se matou sao i ai, o la e fai uma e latou. I. E oo i le faatauga o tickets, e oo i le aoga o tupe o atu i totonu. Pau lava le mea o le le a le mea e manao ai, ia alu ia si toeaina fale taumafai. I. Ae o a foi tupe e maua e ave uma e latou. Malo. Ia. O le tala puupuu lena. Malo. Ia, lea E la ua. puupuu la. E uma atu ae alu loa le tatou tafatolu. I. Lea la ua i ai ma Iapani. I. E lea foi la la fai mai Samoa nei pei o nai taaloga na lea ua tau manogi atu ai ma tatou. O lea faatoa toe amata le tapili talu mai le ia le taimi foi o le Koviki. O le Koviti. Ia, lea ua faafofoga le atunuu i le taua o le malaga atu o le Moana. Ia, e ui lava na le maua ai si o tatou, ia, a lea lava e taua lava i lau Afioga i le Taitai Sili, ia le tulaga, ia faapena le agai i luma o alo ma fanau a le atunuu. Ia ua aoga foi si ou matai, ia po o le matai foi o le afioaga o Tootoo Tumua ua maua mai na faamanuiaga. Ioe, manaia mo mea o le matai, a. Ia, o lea tatou te selesele ai lava Le koko. O le paa lava o le koko Samoa. Se manua lava lau Afioga i le Taitai Sili, tatou see laitiiti ese la ma le tatou lakapi, aua na i ai le matou fesili i le tausiga lea ua maoae le lato o le lakapi liki i Samoa, aemaise foi i luga o TV, e maua foi molimau i le matou faatalatalaga ma le Digicel, Atoatoa tele mamalu o le atunuu o mulimuli le lakapi liki, a o oe lea e te tahi faatamā. Le a se faafofoga foi o tagata fiafia i lea taaloga? Le a se vaai a lau Afioga i le Taitai Sili i lea tulaga i lua ia ia lakapi ia, le iuni ma le liki, ia a o lau Afioga lea e te e te faatautaia tala fiafia? A mataitu nei i Niu Sila ma Ausetalia, e fetuiai lava le vaega lea. I. E gaoi atu e le taumafai ia le liki e gaoi atu ia tama i lakapi iuni, taumafai le lakapi iuni e gaoi mai tama le liki. I. Ia, e leai se fealofani. E leai se fealofani. E atunuu la tai pei o Samoa e le toatele ni tamaiti. I. O tamaiti a taalo liki. A uma loa o le mea e tatau ona fai o le galulue faatasi. Galulue faatasi. Tuueseese lea o taimi o latou o latou taamilosaga. Ia, o taalo lakapi, a uma le lakapi, latou taimi amata liki, o taalo liki. A uma le liki ua amata le soka, o taalo soka. I. Aua e aoga uma le ia le ituaiga atomai lena. Pe fai se taaloga soka ae aoga foi i ai le kami faalakapi. I. E, ia, e aoga foi i ai ia ituaiga aua a e le liki, e te le fefe i le mea o le pue, ua e masani lava i le pue. Moi. E, o le isi mea maoae le liki, e, e sili atu ona e tigaina le liki, nai lo le lakapi. O le lakapi e fai ma e malolo. Moi. A o fai le sikalamu, ia o le taimi e fai le sikalamu, E uma loa malosi. E taimi la lea e fai le sikalamu o la e maua la e to lelei lava lou sela. E le faapena i le liki. I. Ia, ua lelei. Manaia lea o le a ta sa'i ese ma le lakapi i lenei taimi lau Afioga i le Taitai Sili. Se tamai fesili lava lea a le matou vasega lea e oso mai. Faamolemole lava lau Afioga i le Taitai Sili, pe ua faataga e le faigamalo a le FAST ia 4 wheel drive i tua atu o le 20 tausaga, ia ua tasi lena mataupu. A o lea e vevesi le atunuu i le taugata o le soifuaga, a o lea e fai mai tulaga nei. Ua faataga ni taavale i tua atu ma le 10 tausaga aemaise lava le taavale lea o le 4 wheel drive. Ua ou faalogo i ai. I. Ae na ala ona fai le faigamalo lenei e 12 i le amataga faasolo mai lea i le 8. 8. Taofi ai le lau mai o lapisi mai fafo e dump i inei. I. Malie lava. A o lea la ua mai le Malo o fai le mea lena. I. Ia, e manatua foi, o le 20 tausaga, e aumai le taavale ua matua tele lava le faaletonu. Moi lelei. E tele lava nai matua a oo i totonu foi e le umi lava ae omai ua leaga le taavale. Fai la i ai? Ia la lea ua tiai i autafa. A, o le mea foi lea lena e masani lava ona fai ai lau tala lena, ou te ofo I. I se uso ae nofo ma aumai se taavale i sona uso i inei. 20 tausaga. Ae aumai o le second hand. E le o se second hand la le 20. Ua tenth hand. Malie lava. Ua 50 hand. Ua vaai mamao i ai le Malo. La e manatu o se mea lelei. I. A o le matua mea leaga. O lona uiga la la ulu mai lapisi mai Niu Sila ma Ausetalia e ta tiai i inei. I. Ae le gata i lena, o lea e taugata lenei taimi, aemaise penisini. Ioe. Ioe. Ai o pe se campaign lea ua alu i na mea e faatosina ai tagata faapea, ia o le faigamalo lea. E iloa mamao atu lava ia tulaga. E i ai lava le mataupu foi lele. E i ai le mataupu tatou te faaeteete i ai. I. O se faipule lava ia faaeteete i le mea lenei. Aua e te faia se mea e leaga ia te oe. I. I se isi tagata, e te musu oe, foi oe fai mai ia te oe. Moi lelei. O le fai la o ni campaign i ni mea leaga faapea, e malamalama lelei lava o tatou tagata. Moi lelei. Aemaise mea ia ua tutupu. E, o le faalavelave, ua alu alu lava ua leai nisi mea e iloa fai. E na o le pau lava lea o le mea e iloa fai. I. O le faufau o lea mea leaga i luga o lea mea leaga. I. A uma atu lea mea leaga, toe faufau mai le isi mea. Moi lelei. Ia, e, o nai fesili lava e finale e aumai ia te au e faaleo atu i finale ona o le mafaufau o tagata i le lea tulaga. Ia, o le fesili lea e le mafai ona alofia a finale i taimi o te fesili ai i lau Afioga i le Taitai Sili, e sau ai ia te au le fesili lea, o le a ea le aoga e te maua ai le lalolagi ae maumau ai lou ola? O le fesili la, O le a ea le aoga o le tele nei mea lea e vaai atu ua feoti lava tagata ma tele ina faaletonu le tatou falemai ma fomai ma mea faapena. E le iloa po o le a ituaiga faaupuga e faaupu atu ai lau Afioga i le Taitai Sili, a o le mea lea o lea e sau ai i le taimi nei, tele molimau o lo o tavili mai ia te au e faamatala mai tulaga pagatia o i ai le tatou falemai. E i ai foi se tasi o uo foi o le polokalame, sa faataotolia e le falemai ua avatu i totonu ua Na oga e le i'a, tulou lava, ia a lea ua faaletonu lona soifua ua amia e le Atua. E faapea e oo mai lava le taimi leai se togafiti, ae ou te le, te le blame ina ia fomai. A o le a se, le a se saunoaga o lau Afioga i le Taitai Sili o le mea lena lea e tupu i le taimi lenei? O le mea lena o lea e tupu. I. Ua le gata ina le maua fualaau, ae ua matua tuulafoaiina le falemai. Malie lava. I. Le ola ia air condition, ua vevela. I. E, e, o lona uiga, e tele lava le mea e tatau ona fai. I. Ia te au lava ia, aua o lea foi ua oo ese ma fomai. Talofa e. Toe le maua ma mea o fualaau a i latou ia e faalagolago le ola i i. Malie lava. Ou te lagona ua tele ia tagata matua ua maliliu ona o lea ua le toe maua ia Fualaau. Ia. E, i le taimi nei a e alu i se i se faletalavai kiu. Ua kiu a tagata. E sa le tupu se mea faapea o le kiu i le matou taimi. Ae e tatau lava i le Palemia ona silasila i le mea lea. O le Palemia e pau uma i ai mea uma. Ae tatau lava ona silasila i ai ma fai se iuga a mautu. E, o le ala ona e avatu ai nei tupe i tua. Moi lenei. E avatu ai nei tai miliona ma folafola atu nei tai miliona. A o lea e faaletonu le mea e togafiti ai tagata. Ia, o lea ua ese fomai, ua atili ai ona tele le faaletonu. Malie lava. O lau lena tatalo i ai, pe a faalogologo mai le Malo, faataua le soifua o tagata. Faataua le soifua. Afai o le faataua le tou soifua, outou Kapeneta, ma ave outou i fafo, ma ave le 5 miliona i fafo, 5 ea pe 6 miliona. E togafiti ai outou i fafo. E faapefea la le tatou atunuu? Malie lava. O lea foi e faatali mai lava nuu tua i tupe a nei a folafola. A lenei lava e faatali. Afai ua leai ni tupe, tau sao mai ua leai ni tupe. Malie lava. A o a tupe o i ai avane i i e aumai fualaau ia ua faaletonu. Ma vaai le falemai le la. O le falemai le la, o le matua falemai o falemai. Moi lenei. Ae so o se fale a, a tuutia, e le vaaia mea faaletonu. A. Ia, o le a le mea a fai? A lenei lava e sau pea, sau pea ia upu faatosina. E le maoga se isi i ni upu faatosina. Ma e le maua foi se ola i ni upu faatosina, e le fofo ai ia se gasegase i upu faatosina. Malie lava. E faatosina a mea e fai. Ma suesue mea leaga. Ea ma o faalogo mafaufau po o le a le isi mea e fai mai ia te au ma leaga. Malie lava. Ae o matua tele lava le faaletonu o mea tau tupe. Tele le faaletonu. O lea foi matou te faufautua atu e i ai mea e tatau ona sefe ai tupe. Malie lava. Aemaise le mea lea o le o i malaga e le tatau ona o ai. Maoni. Ia, o koe ngā o ia o ai e o nofonofo solo foi lele, masiasi solo, ma umi ai le taimi ma tele ai le tupe alu a le Malo i malaga. Malaga ia ua tele ia mo mea o alauni e maua ai. Oh, sorry. Malie lava. Ua la o suega alauni mea ia e o ai. Ia. O le, e le malaga laka mai nei. 16 ia faipule. Wala. E o ai. Aumai lea o le pepa ave i le Malo. Ae teʻega mai ua leai se tupe. Ia, ona tipi loa lea i lalo o le malaga. Na o le toafa faipule o ai. O le Fofoga Fetalai sa le tatau ona atu. O faipule tatau ona o. A ua ua faaaoga le pao a le Fofoga Fetalai e alu ai. Oi sole. A o ai ma ave lana le Sui Fofoga Fetalai. Ia ma ave Tuuu. Sa le tatau ona ona foi o ia Fakatali. Ioe. Ia ma le isi a matou sui e toatasi. Ae ou te le iloa po o le a le mea e ave soo ai. O Tuuu ua leva ona tatau ona aveese mai ma le Palemene. Moi lelei. A o lenei lava e a foi e fai ai ituaiga faiga ia o mea o polokiki le sao. E oo foi la i e faipule. E manatua na o le fono, fono, fono faipule komiti. Ia o le mea lea o le faipule e sue a latou a latou tusitupe po ua sau a latou alauni leai ma se mea o sau. Ia o lona uiga, ua tele vaiaso o galulue ae leai lava se alauni o sau. Lona uiga, ua leai foi se tupe. E totogi ai alauni a faipule. E pei foi o ala ai ona toe tipi i lalo, ua leai se tupe o toatele ai le malaga sa masani ona toatele. Faamasani. Ia, faaopoopo atu i ai ma le le o taofa fualaau ona o le tupe. Alofa. Ia, e tatou te ia te au ai, matou te fia fesoasoani i le tulaga o le, leaga o le Malo le tatou Malo. Malie lava. E tatau foi ona ave le matou tuualalo. Ia, ae faalavelave e le o faaaogaina lava se matou tuualalo o avatu. A o le tasi lava lea mea tele o le vaai i mea e mafai ona toe tolo. Tolo i le tausaga fou. Tolo, tolo, tolo. Ae vaai mea ia ave i ai le faamuamua. Ia o le mea lena e tatau ona vaai ai le Minisita o Tupe. E tilotilo i ai le Minisita o Tupe. Ia ma ave ai le fautuaga i le Palemia. O le mafuaaga foi lena na ala ai ona tofi e le Palemia ana Minisita. Tilotilo latou i mea e tatau ona fai. Ona ave lea o le fautuaga i le Afioga i le Palemia. Tele foi mea la e nafa ma le Palemia ia. A lea la e matou talanoa atu i ala o mea. Malie lava. A ou te le i alu ese mai, ia, i totonu o le Malo, lau faatolu lava na matou fono, Faauluuluga o Matagaluega. Ma ave i ai lau fautuaga, fai le tou tiute e pei ona tou tautua i le atoatoa ia te au ma le Faigamalo lenei, ia faapena foi ona tou tautua i le Malo fou. Leaga o tatou uma lea e a foi e galulue ia atiae le atunuu. Aua a faaletonu ia le tou fautuaga, faaletonu mea fai le Malo, e oti uma lava tatou. Toe faaleaga mea na lelei na fai. Ia, ou te le iloa la leaga o le natura o le tagata e oso loa i ai le mea o le fiu. E oso loa i ai le mea o le tulaga foi lea o le musua. Ia, o le mea lena e tupu pe a tulai mai ni faaiuga e le talafeagai. Moi lelei. Ae matou te fia fesoasoani foi, ma o le tele lena taunuuga o nai a matou foi tuualalo mea fai e mea fai e le Kapeneta i taimi faapenei. O le faaletonu tau o seleni. Ona o le faaletonu o mea ua i ai le lalolagi. E tonu tilotilo i mea e le tatau ona faia, taofi. Mea lea set priorities. Lona uiga, ave mea ave i ai le faamuamua. Mo e lelei. Malo, malo saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, o lea e faafofoga le atunuu i lou sao taua e te le i tuua le tofiga ia le tou Vaega Faaupufai, ina e fautua lelei lava. O au fautuaga ia o lo o faapena ona taofiofi ai. Malo lava le alofa ia Samoa. Ae ta te le i see foi ma le mataupu lea, o lona uiga e le masani, e le tatau pe le masani foi ona alu le Fofoga Fetalai i ni malaga faapenei lea e taua le 16 lea ua toe tipi mai le 4. E le masani ai pe e le tatau ona alu. E, ia te au ai. I. O le mea lea ua oo i le Fofoga Fetalai ua le fautuaina. Ua alu faasolo E le fautuaina. Ah. I. Ia, na o mala mea o ia. Malie lava. Ia, la tātou see ese nei te ua se se fesili. Ina, e fai asi nau saunoaga ai. Mataulia o le finale o Pili e tolu, a, lena, lena, lena pasia nei. Le ese vaega tāua lea o lou faatauaina o aiatatau o matai, matai e toatele. Ia, ma, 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 ma tagata taitoatasi, ia, po, po matai, po se matai toatasi. A lea ua tuu mai le mea lea i luga o Upegatafailagi i le alafaga lea o, o le nuu lea o Sasina. Pei ua faatea se tasi o, o latou matai ona o fesiligia foi nisi o tulaga, ia le o oo tele i ai se manatu. A pe o le uiga o le fesili, i le i pili e tolu, pei la ua tau faaaoga mai ai ia le, ia le tulaga lea o le aia toatele matai. A o le mea sili, o la e i ai ma le aia matai toatasi. O le a se silasila i lau Afioga i lea tulaga, pei ua faaaogasese le paoa lea? Manatua lelei. I. I lalo o le Faavae, sa na o aia tagata taitoatasi. I. Malie lava. O, o mea ia e masani ai palagi. I. Ae leai se aia a tagata toatele, communal rights. I. A o totonu mai o nuu, e pulea toatele le nuu e matai. I. I le tulaga la o le o pulega faalenuu, e tusa lelei lava foi ma pulega faapalagi. I. O lea foi e i ai le paoa i totonu o le nuu. Le mea foi lele e faasoa le paoa. I, i. E te tuu le paoa i le isi tagata, ave ma le paoa i le isi tagata. Paleni ai lea o le paoa. Lea e faaupu i le faa-Peretania, checks and balances of power. I. O lala la e tolu o le tatou Malo, e aofia ai le Palemene, le Pule Faatonu, Palemia lea ma le Kapeneta, I. ma le Faamasinoga. O lala ia e tolu, o lea ua tuueseese. Ae o paoa ia tolu sa masani na uu e le tagata toatasi i taimi o tupu. I. O le paoa e fai ai Tulafono, uu e le tupu. Moi. Paoa e faamasino ai ia sona Tulafono, uu e le tupu. I. Pei foi o le mea lea na fai e Solomona. A. I. E na fai le faamasinoga i le pepe foi lea o le a kipi lua. A. I. A, ma le paoa e faatino ai tonu fai o le Malo, aua lona atinae mo le manuia lautele o tagata. Malie lava. E tolu la paoa ia, paoa faitulafono, e pasi ai Tulafono, a, e le Palemene mulimuli mai tagata uma. Paoa e faamasino ai Tulafono po o mulimuli, tai e tagata. E i ai foi la le faauigaina, latou foi e faauigaina le Tulafono. Ia ma le paoa la lea lea i le Kapeneta e, aua o latou e amata atu ai Tulafono, a, ae pasi e le Palemene. E fai ai Tulafono ma faatino ia atinae. Paoa la ia tolu, sa umia tupu. Ia, ma mea o, o a foi vaegaau, a, dictate vaegaau ka pei o mea lea tupu i Fiti mo sina tai puupuu. O oe Panimarama le pule lena. O le pule o le lagi ma le lalolagi. E fai ai e ia, so o se mea na aga keke'e a le tagata, tu ai loa ma le tao. A. Ia, e i ai le mea na tupu i Peretania i le 1600, na finau ai po o ai e pule. Ia lea la e finau mai le tupu ia o ia e pule, e finau atu le Palemene, latou e pule, ia tau loa. Ia, le taua la lena na aumai loa le tupu faasala i le oti i totonu o le Palemene. Ma fai ai loa le iuga i le tupu, ia, tupu i le lumanai, na o le pau lava lau mea o lou nofonofo mai luga i ina. A. Ma e tilotilo mai, ma e sau e fai le lauga e tatala ai le Palemene. Tapuni ai le Palemene, ma e sau e ma avatu pepa e saini. A. Ea, a o le paoa uma lea ua, lea ua i i. A. Ae na o le pau lava le mea o le, o le gā, o le, o le mamalu. Ia, a o le toatolu la ia lea e, e a foi, e agai e le isi paoa le isi paoa. A o le faamasinoga la, o le la pito sili lava lena na vaivai. O le toatolu lenei. O le mafuaaga e vaivai ai, e na te le mafaia ona faatino ana faaiuga. A faatino ana faaiuga, e tapa mai i leoleo. A o leoleo lea i lalo o le vaaiga a le Pule Faatonu. A mumusu lava la leoleo e o, ia na ona fai lava o faaiuga ae le leai se aoga. Ae pe i ai foi se taimi e faapea atu ai le ia ia leo ia a solitulafono tele ia faamasinoga e e a foi e loka mai ma molia. Lona uiga la ua. O le faaeteete ia o Tiavaasue i le, i le, i le maleale o le va lea o le toatolu lea. A. A, e pito vaivai lava le, le faamasinoga. Ona leaga e faalagolago mai i i le i le foi le Pule Faatonu mo mea faatino e tai pei foi o tupe. Faalagolago mai le Ofisa o Tupe, Ofisa o Tupe i lalo o le Malo, i lalo o le Kapeneta. O le tulaga la lena e fai ai si maaleale o le Moi lelei. Le va lea. Ae i ai foi la le isi mea matautia, e sasi loa le mea tu ai le Palemene. Ia ta loa foi e le Faamasinoga. E fai sau faaiuga a le Faamasinoga. A sasi foi le Malo, sau lava le iuga sao o le Faamasinoga i le mea e tatau ona i ai, ona o latou lea e faauigaina le Faavae. Moi lelei. A sese la le latou faauigaina, tatou alu sese uma ai lava lea. O le ala la lena e tou te faalogo atu i isi atunuu, a, ua faifai lava le lava le atunuu, ia tau loa. Ia, omai loa tagata faaoo le oti ia i latou uma nei. Oi lelei. Mea la lena e ala ai ona taua le mea lea o le rule of law. O le pule o le Tulafono. O mea e lua e taua i le mea lea, ia talia e tagata le Tulafono. Moi. Aua e le talia loa e tagata, tetee loa, solo tetee loa, tau. Lona lua, o le mea taua lea, ia tausolomua ia i latou e pasia Tulafono ona mulimuli ai. Ae le o le pasi o Tulafono ae toe oko e tasoli. O le agaga lena o le fesili ona o lea ua tulai mai mea lea, ae lea ua uma ona e faatulagaga lelei ma tuu i totonu o le faavae, o se tala fiafia lena mo matou, aemaise lava matou ia e nonofo i fafo. Ae pei o le agaga lena o le fesili lea na e taua i le pulega sa i ai le tupu, ia ma pulega la ua i ai le Tafatolu la ua i ai nei. A o le fesili la, o lea la ua foliga mai o le Palemia, o le Fofoga Fetalai, o le Faamasino, ua pei e foliga ua o uma i le mea e tasi, pei la ua latou lea ua nofo tupu, pei o lea ua tupu latou. A, ua le, ua le paleni la le mea lau Afioga i le Taitai Sili. Aua a tuu atu nei, ia, Faamasino Sili lea na i ai le faaiuga lea na faaletonu ai le tatou, lea ua tatou sese ai. Ia, o le, o le Palemia lea na solitulafono po o le mea nei, ia, tatou Fofoga Fetalai foi lea e pagatia ai i faiga tumau a le Maota. Lona uiga la, ua tupu uma mea ia. Tolu tupu ia o tu faatasi. O le a la se tulaga o i ai i lea ituaiga mea ua tupu mai? O mea la na, na o le Atua. Ia, o taualuga atu ai o matou. Na o le Atua na te faia le iuga. Malie lava. Ma o le iuga, ma o le iuga e fai e le Atua. O le, e le o sina tamaiuga. Malie lava. O le iuga e fai e le Atua, o le o se tamaiuga. Galo a le toatele o tatou le mea lena. E tasi lava le itula o le e faafeagai ai le tagata ma le iuga fai e le Atua. Ae ae matua salamo ma kalokalo le whanau sa le tatau ona whanau mai i le lalolagi. Malie lava. Aua o le mea la lena e tatou te faaeteete i ai. A o le mea foi la lena a lea e fai ma silasila mai i ai lo tatou alii i le tele lava o ana faataoto. Po o ai lava le agasala, alofa pea i ai. E oo lava ia Iuta. E miliona ma miliona ma miliona tausaga e le i fanau mai Iuta, ua leva na silafia, ua leva na tofi Iuta, o ia o le a faalata Iesu. Malie lava. Leaga a le faalata Iuta, e le taunuu le folafolaga o le faaolataga. Malie lava. Tele lava taimi na manao le au aposetolo e tuli ese Iuta. Ona e lui ia Iuta i taimi uma, taimi uma, taimi uma. O le taofiofiga ia o le isi Iuta lea, le uso o le first cousin o Iesu. Ia ma Iakopo. Na o le taupagi o le toalua lena a i le le mafaufau i ana tala e lafo ia Iesu. Ia ae taofi ai Iesu. E fesili pea ai, e i taimi e fesili ai, tai pei o Nikotemo. I talanoaga foi e i faamaumauga o lo o i ai nei. Ma Lasalo. E fesiligia pea e le toalua na pe aisea lava le mea e taofi ai lenei tagata o Iuta. A ua lauiloa le taimi leaga. E tasi le tala lelei. E i lona aoga. E faigata tofiga. O le tulaga la lena foi lele ia i tatou nei, ma o tatou maka faapenei, tatou te le iloa. Oi. Ae E i ai foi le o tatou atunuu nei o le faigata ia. Moi. O le faigata le tatou atunuu. E kagafa, toeitiiti lava kagafa le toatele. Malie lava. O la la e sese le palagi faapea, e le aafia leaga o le fourth generation. E le toe taua i piitaga. E le iloa le palagi. O le tele o gafa ia e tausi e aiga e omai e fai faalavelave, ua oo i tua e 100 ia nofoaiga. Moi lenei. I le 100 ia augatupulaga. A la e tausi mai lava. I. A o le mea la lena e pepelo ai lava le isi papalagi, aua e le malamalama. I, malamalama. Leaga e malosi tele le tatou extended family mo mea o aiga ma piitaga. O le mafuaaga, e leaga o suafa ma fanua. Malie lava. Ioe. Le ala foi lena i suafa tetele ia, ua toeitiiti lava tagafa uma i ai Tom, Dick and Harry. O le ala foi la lena lea ua alu alu lava fai iuga a isi faamasino. Le a tatou le agai tele i tua. Ae o le a tatou amata mai i le 1900. Po o le afe, oi le 1930 o nofo amata mai le taimi lena, a o nofo i tua atu, ia, ia. O le mea lena o lea e ala ai ona vevesi ia tatou faamasinoga. Ae a omai papalagi, e matua le malamalama. Palagi la ia na omai nei, mo mea o faamasino ia na omai nei. Ia sa faasalalau mai le lauga a le isi faamasino. Fai mai le lauga a le faamasino, ou te faamalo i le faamasinoga i Samoa, a latou o lo o faatumauina le temokalasi i Samoa. A o nofo lelei lava faapea, talofa e si nei faamasino, faamasino ae faavalevalea. Ia, pei o... O uiga faamasino uma ia na omai. E fia malamalama i le aganuu a Samoa, a la e oo lava i le latou profession e le o malamalama ai. E sa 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 so tautala le faamasino i mea faapolokiki. Malie la. A o le mea lea na sau i faalii o manatu faapolokiki i mea e le oo i ai lo latou matatai. A o faamasino mai Niu Sila. Fai mai omai e fia malamalama i le aganuu. Ae omai fai le lauga faavalevalea faapea lea na alu atu i le Observer. E lua la mea tetele ia e ua maua mai ai pei ona e saunoa, ia i le tupu i le tupu, ia lea la ua pei e foliga mai ua lua vaega tupu ma le isi tupu, ua le mafai ai ona work le tatou system i lenei taimi. Ae pei o le tulaga, e nu lea, o le tulaga lea e finale tau fia fesili atu i lau Afioga i le Taitai Sili, ia o le matemimita ia le iuga lea na fai mai ia te oe, ioe, ua faamaonia lou tautala sao, ia ae leai sou faasalaga. Na oo mai loa le aso maliu, o le matou mea lena e mafaufau ia Iesu, ioe, ua faasatolu Iesu, ae leai sona, e leai sona sala, e leai foi se mea sese na fai e Iesu, a ua faasala ai Iesu ona o tagata. Ia, e taualuga atu ai ia matou fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, o le, le tulaga lea i le faasea se tasi o faipisinisi, ia, o le mea lea na ta talanoa ai foi i le Aso Sa, ia ua ave e Saina ia le, le poloketi foi lena le fai auala, ia sa e saunoa foi i le tulaga lena o faasea le faipisinisi, pei e foliga mai o le a alu le tupe i fafo ae le nofo i totonu o Samoa le seleni lea, tele lenei seleni. Ia a o lea ua uma ona e saunoa ai, pe o faapea e tau sao foi le faipisinisi Samoa lea. O le tulaga faigata lena e faafeagai ma tatou. Ia, e i ai foi faiga faavae a Faalapotopotoga. Ae le aveesea le tatou finau. Moi, moi. Tatou finau, na tatou finau i le faletupe o le lalolagi. Ia. E tatau ona tuuavanoa i tatou fanau. Lea la ua maua atu. Lea la na tafa ai le finagalo maemaea o le o le Faletupe o le Lalolagi, tuu mai loa le avanoa e tatou lava tama fanau. I le faatinoga o le auala lea e alu atu i inei e tau i Faleolo. Lea la ua toatolu ai ia konekarate e galue mo le vaega o le auala lea e alu atu i o i Faleolo. O Ruby Ott, o Silva, ia ma ia ma Charles Construction. O ia le alii lena o le i i le i Afega. Ulia. E lea la sao ai lena mea. E oo foi la i le finauga sa fai e a'u, e a'u. Ma nisi foi o le faletupe o le lalolagi. E a pe a taofi le faiga o le o terminal. Ae taumafai Saina pe mafai ona faapau kesi foi i lalo le vaega foi lea tau o le grant element, vaega e a foi e avea ma vaega o le latou foai. Na o le 27% le tau o le mea e oo i ai le malosi o faiga faavae a Saina, ae 36% ia mea ia a le Faletupe Lalolagi. Ia. Ia, lea ua malamalama. Faafetai lava. Na iu lava la ina faasala ia tatou lea e aumaia le tatou tupe tele. E le gata la ina aafia uma ai lava ia donors. ADB, World Bank, New Zealand, Australia. Taofi le seleni. Ia, fai lava lea o le tatou. O le tatou fale faatali pasese. Le ua faigofie ai o outou o mai, mai o, ua i ai mea savali. Ae matou te le i nofonofo ai, na ave ma le study na fai, a cost benefit. Ma maua ane, e sili atu ona tele le manuia o Samoa e maua mai ai. Ia na avatu loa lea tilotilo tilotilo ai fai mai, oi se sao, ua sasi le matou faaiuga. Ia na toe faaola uma mai lava lea o seleni na latou taofia. Malo lava. A mea faapenei, o le finau. Finau lava, ia, faafetai. Ia, lea. Ia, e faafetai foi mo lenei taimi. Tai lava. Tai lava. O lea ua ua Ia ua saofai ma le toeaina o le matou nuu o Fiaai. Ia, le viiga e foi i le Atua, ua faataunuu le tatou mafutaga nei taeao ma lau Afioga i le Taitai Sili, a o faafofoga ma tapuai le atunuu. Faafetai tele mo le taimi avanoa mo matou. Ia, faamanuia le Atua i galuega, faamanuia foi i lau tautua o lo o fai pea aua le tatou atunuu ma le aemaise foi le galuega a le Atua. Faamanuiaga na mo oe lau Afioga i le Taitai Sili e faaleo atu ai Toleafoa e fai ma fofoga taumoli e le aofia, ia atu lenei taimi e te faatofa mai nai toeaiina ma lomatua tatou mavae ai. Ia, o le taua ia o tatou talanoaga ia e fai. Tai lava. Ou te faataua mai le tulaga o le history. Moi lelei. O le tupu o Samoa. Ua i ai e faalele, e i ai e matau. Malie lava. E i ai e faalele pulu, e i ai e matau upu. Malie lava. O lea la ou te talanoa atu i le history o Samoa. Moi. A o le tiute lea o tatou, o le talanoa i mataupu e faamaumau. Moi lelei. Aua le tulaga fai mai o Samoa i le lumanai. Ia, e faamalulu foi la i nisi o faafogafoga mai pei ua tau lavea atu ai i le ta talanoaga. E le o le agaga lena. Malie lava. O le agaga e faamalamalama ia tulaga o tatou foi tagata, tatou uma. Se sa tatou aoga uma i mea faapea. Moi lelei. E faigata tele ona toe omai papalagi pe toe omai foi isi o tatou tagata e aoao, sa aoaoina ma nofo i fafo. Na manatu lea talu ai tatou ia le nofo i nei, ai a o tatou taope i fua i mo mea o fue ma suigi mai lea laau i lea laau. E pei o ni manufini foi lele i o i Afelika. E leai, ua leva ona susulu mai le la o le malamalama. Moi lelei. Ua aoaoina fanau, ua saienitisi, ua loia. Moi. Malie lava. A o le mea sili ona matautia, aua le sau le isi Samoa sa aoaoina i fafo faavalea isi Samoa na aoaoina foi i fafo. Moi Malie lelei. lava. O le pito sili lena ona taua, aua ne i omai isi na aooga i fafo, toe faavalea isi Samoa na aooga i fafo. A o lea e tautua i le tatou atunuu. E le o se agaga la foi lele tatou te mitamita ai. Malie lava. O le agaga tatou te faafetaia ai le alofa o le Atua. Moi. Ona lana foai ia i tatou taitoatasi. Moi lelei. E aumai ai manatu tatou te toe auauna atu ai i le Atua. Tele taimi tatou te sese ai. Moi Malie lelei. lava. Sese foi. Ia, ae silasila, ae fia silasila le tatou Alii i le tagata e pau ma toe tu. Na iloa le pau ma talitaliaga ai lava. Malie lava. Ae pau toe tu. Moi. Ae o le tatalo pito sili ona puupuu. Na o nai sekone. O le tatalo a le tagata pau ma kaukau faatasi i sa tauro ma tatou Alii. Moi lelei. E puupuu le tatalo. Ae le i atoa ni nai sekone ae tali le tatalo lena a le Alii. Aso Malie nei, lava. se ma oe i le parataiso. E ala ona taua le mea lea. O le upu lena a le tatou Alii e fai soo lava. Oi, lea e fai mai, oi, e a foi lea e tau soo mai e ana auauna. Lea e aumai e le Tusi a Mataio. E a tatalo i le Alii, ua upua tele tatou tatalo. A tatalo i le Alii, ae silafia lelei e le tatou Alii mea na o le a e tatalo atu ai, ae le i oo i ai au. Malie Moi lava. lelei. Ia, manuia lenei aso. Soifua ia Soifua ma ia ia lau Afioga manuia. Taitai Sili. 14 minute ua tea ai nei le itula e 8, Sini Ausetalia. Le faaiuga lena a tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia ia Tau a Tagata Samoa i nai isi foi fesili e fia malamalama ai le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le alualu i luma o le tatou polokalame i le silafia e tatou o e o lo o alaala ma papaaao i fafo i atunuu e mamao, mea o lo o tutupu o le a tutupu, tau tutupu, aua le lumanai manuia o nai o tatou aiga i Samoa. Pe Mike, ia, aemaise pese lena e momoli atu ai alofaaga i le Afioga i le Taitai Sili, ia, liliu mai, ia faaauauina le tatou polokalame seia oo foi i lona faaiuina. Te 19 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua, lagiina le aufaipese Katoliko mai Vaiusu pei ona outou silasila maimoa mai ai. Ia, o tatou o lava i le fale o le Alii, na e maua ai le filemu, ia mo tatou uma lava. Ia, talu ai e fai lenei avanoa e momoli atu ai alofaaga i le susuga i le faafeagaiga, Pastor Iafeta Sekali mo le atoaina o le 60 tausaga o lona soifua i le aso ananafi. Ou te talitonu, ia, sa maua e lau susuga se aso soifua fiafia e ala foi i le tautua foi a le faletua ma le nofo-a-alo, ia aemaise foi o aiga ma Ekalesia i le faamanatuina ia o nei tausaga e tele ua e aulia ma le fiafia. Ia ae fai ai le leo ainuu ma fofoga taumolimoli o le Maota Samoa ma ana paaga uma lava e faamanuia atu ai le aso soifua o lau susuga i faafeagaiga, ia saga tului pea le soifua maua ma le soifua maloloina i le lagi e mama, ia aua le tautuaina, le ofoina ai o lou soifua auauna i le Atua ma Lana tala e lelei pei ona i ai lenei vaitau. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua, maua foi sou finagalo, ia faaosoosoina pea le tumu ma le sosia faale-Atua, ia aua le fafagaina o le lafu mamoe a le Atua. Fai foi e fai si faalogotatā o le lafu mamoe, ia ae malo lava le onosai ia te oe, lau susuga i le faafeagaiga Iafeta Sekali, manuia tele lou aso soifua, maua nisi tausaga se tele e te soifua ai pea, ia faia le finagalo o le Atua a o tatou o maua le ola ma le malosi. Ma te fiafia e usu le viiga o le usu le pese o lou aso soifua, ia ona aumai ai foi lea o se viiga o le Atua e faateleina ai alofaaga mai le Maota Samoa, viiga o le Atua mo lau susuga i le atoaina o lou 60 tausaga. Ia, o lona uiga e tupulaga lava ia lau susuga ia ma le tutoatasi o si o tatou Malo Samoa. Ia pe e tatau foi la ona atoa le tausaga o faailoga lou 60. E o ai na iloa lea na follow atu toeaina i luga i le faamanatuina i masina uma. Ia manuia tele le aso soifua o lau susuga i le aso ananafi. E ui foi lava ona ua tea le taimi ona ua fatamala foi, ia ae na te fiafia e pese pea lou aso soifua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Pastor Yafeta. Happy birthday to you. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Pastor Yafeta Sekali. Faamanuia le Atua. Faamanuia tele le Atua i lau susuga ma le faletua ma le nofo-a-alo, ia aemaise foi le Ekalesia AOG i Griffith e pei ona i ai. Hip hip! Hey! Hip hip! Hey! Hey! 27 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Alofaaga na mo lau susuga i le faafeagaiga Pastor Iafeta Sekali, ia, mo lou aso soifua, ia, aemaise foi o tamā uma lava pe foi o ni faafogafoga mai, ia, o le itupati na, ia tausi lelei ia tamā, ai faalelei tamā, maua pea e tamā le soifua maloloina, ia maua ai foi le fiafia i totonu o aiga taitasi. Ia ae faafogafoga mai ia i tatou tala fou o lenei taeao. Taeao. E auina atu lea i le lagolago mai e Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Bowler Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila, ia ae faapena foi e Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia. A o faaauau pea ona paʻū i lalo fuainumera o tamaiti aoga i le atunuu o lo o agai pea e aoaoina i aoga tulaga lua ma kolisi i le atunuu, ua agai nei le Komiti o le Atinae o Itumalo o le itumalo faafaipule o Sagaga 4 lea e faasoaina le tai miliona tālā e talosagaina se fesoasoani mai lea atinae e tauala mai i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, se vaegatupe e toe faalelei ai tulaga tau aoaoga i le itumalo atoa o Sagaga 4. Saunoa le faipule o le itumalo Tagaloatele Pasi Poloa, o le a faia se sailiiliga muamua e saili ai pe toafia fanau mai le latou itumalo ua le toe o i ni aoga talu o le lē gafatia e matua o le tau o pili aoga, o togiga o aoaoga ma taumafa mo le aoga. Ua fai si leva o tulai lea faafitauli ma ua tatau ona saili loa se fofo ona o matua lava e tatau ona taulamua e saili fofo i le faafitauli ma faamautinoaina ai ia maua uma e alo ma fanau a le itumalo ia se aoaoga lelei ma mautū auā lo latou lumanai. E manatu foi le Afioga a Tagaloa e manuia le latou, a manuia le latou taumafaiga, na te fautuaina matua e feoloolo la latou seleni e maua i le tausaga e faaauau pea ona totogi e latou aoga a latou fanau, ae faaauau pea ae o matua e le lava le tamaoaiga e faaaoga i ai le taumafaiga lenei e faatupe ai aoga mo a latou fanau. E 21 le aofai o sui sinia o le Malo o Samoa o le a malaga atu i le fonotaga a le Faalapotopotoga o le Atoa Samoa ma Amerika Samoa e faatalanoa ai pe a atinae ma fuafuaga a Malo e lua mo le atinaeina ma le faaleleia o sootaga a Malo e lua. O le usugafono o Samoa o le a taitaia e le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa, le Minisita o Galuega, le Minisita o le Matagaluega o Atinae Eseese, o le Minisita o Tupe, o le Minisita o le Soifua Maloloina ma faauluuluga o nisi o Matagaluega a le Malo. O le taimi mulimuli na usu i ai se fonotaga faapea a Malo e lua o le masina o Oketopa o le tausaga na tea nei. O le a laualuga le polokalame o le sisigafua o lenei tausaga e le gata o le tuuga fautasi, ae ua le gata foi i lea o se koneseti tele ua taua o le Motherland, lea o le a auai mai i ai tagata pepese faafiafia lauiloa a Samoa o alo ma fanau pepese ma faafiafia o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, aemaise ai o Samoa nei. O lenei faafiafiaga tele po o se koneseti o le a faia lea i le Aso Toonai 3 o le masina o Iuni. O se tasi o alo faafiafia o le atunuu, MC Doctor Tua, o lo o fesoasoani e tuufaatasia lenei faamoemoe a ua saunoa o le aso muamua o Me o le a amata faatauina ai pepa ulufale o lenei faamoemoe. Ma na faaalia foi e MC Doctor Tua o lo o auai i ai ia le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo a le Samoa Tourism Authority. Ua maea ona toe faia se isi faasilasilaga o le a leai ia se ulufale i lenei koneseti. O nisi o le au faafiafia o Fiji, J Book, HB Boys, Lisi, Savage, Minaba, DJ Noise, Kenyon Brown, Tomorrow's People, Wayne, Lani Alo, DJ Tikelic, DJ 651, Mautoatasi ma Matalena, o Mister T, Sipso, Pacific Love ma isi. Tala faaiu o lenei taeao ua teena e le Taitaifono o le Iuni Lakapi a Samoa Tuilaepa Sailele Malielegaoi tuuaiga mai nisi o le mamalu o le atunuu e faapea o lo o faaaogaina e le Ofisa o le Iuni Lakapi seleni o lo o avatu ma faameaalofa atu e tagata ma la faalapotopotoga eseese mo tama taaalo o le Manu Samoa ma le atinaeina o le lakapi i Samoa nei. Saunoa faaopoopo foi Tuilaepa o lo o faia sailiga tupe a le Iuni Lakapi e fesoasoani ai pea i le atinaeina o le taaloga i taimi uma ma e leai ma se moni o tuuaiga o lo o faasino i le Iuni Lakapi. Ma ia faapea mai ai, o le matuai pepelo lava o nei tuuaiga faapea e leai se uiga o sailiga tupe mo le lakapi e le moni ma faamaonia ai auā o seleni uma e maua i sailiga seleni e faaauau ai pea le atinaeina o le taaloga o le lakapi i Samoa nei. Nisi na o nai tala ua tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei aso. Manuia tele fuafuaga o lenei aso Lulu ae faasoifua ia. E faatalofa atu o tala fou mai Samoa lenei. Malo, ia, o tatou tala fou na mai le Afioga i le ataata noa le tiisa pei ona auina mai, ia, aua foi lau faafogafoga mai Samoa. Toleafoa, pe i ai se isi mea e te toe fia saunoa ai, ou te talitonu, ia, o le a faamutaina foi le tatou polokalame i lenei taeao. Leai, e leai se isi mea nu, pau lava le mea le agaga fiafia ma le agaga faafetai o lea ua faaiu ma le manuia le tatou mafutaga. Ua vaai atu foi i le tama ia Toalima, momoli atu alofaga i le tatou polokalame ia Faainoa Toalima ia lenei taeao, maua atu ia alofaaga ia alofagia e le tosi, ia faapena foi toe maua le mafutaga ma le fanau. Ia a o nisi o le matou vasega, le au tusitusi, ia toe maua foi le tatou avanoa tatou toe feiloai i le aso a taeao. Ia, o le tulaga lena e nu, faafetai tele mo le avanoa. Malo. Ia, e i ai ia le matou fesili e tasi lea na na le i mafai ona faaleo atu ia Tuilaepa. Ia, a lea sa faatali faapea pe maua foi se avanoa mo tatou faitala fou, le afioga i le ataata noa o le TSA i le aso a taeao. O le faamasinoga lea i le, i le alo o le Fofoga Fetalai. Lea e fia mautinoa mai ai foi, lea na aumai le faafesili pe Po o le a le mea ua oo i ai ia lena foi faamasinoga, ia, ae se i aulia le aso a taeao, ia ona fesiligia lea e le Afioga i Ataatanoa Tisa, ia aua o ia lea e feagai ma tala ia mai Samoa i tulaga lea. A o luga o le api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube, faafetai tele le tusitusi mai. Tai tou faasoa mai o tou finagalo. Tele foi o outou finagalo e maua ai foi ia lagona o le polokalame nei. Ia faamanuia le Atua i lenei aso i tiute ma faiva. Tai foi le mafuta mai mai le amataga se oo mai foi i lenei taimi. Pea foi le mafuta mai i mamalu o le atunuu i totonu o fale faigaluega, so o se mea, aemaise foi o luga o le alatele, ia aemaise lava i nai matua matutua le mafuta mai maota ma laoa i lenei taeao. Faamanuia le Atua. Ia i ai le agaga o le Atua e taitoaluaina ai lenei aso, ia e manuia ai ona taumafaiga uma. Latou o lo o feagai ma galuega, ia maua le malosi, puipui mai faigata o galuega, ia toe feiloai foi i le tatou polokalame i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Ia ae i ai foi se upu ua le tautamalii i lau faafofoga mai Samoa, fale i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga nei, ae tatou toe feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.